Komið sæl og velkomin í kalda pottinn. Hjá mér stödd engin annar en stórleikonan Erla Rut Harðardóttir, gerðu svo vel. Hey, velkomin. Þakka fyrir mummi minn. Gaman að sjá þig. Heyrðu, sömuleiðis. Já. Mér finnst með eiginlega bestu að vera komin heima af því að, eins og ég sagði þegar ég kom hingað inn, síðast þegar ég var hér, kannski ætti maður ekki að segja frá því svona fyrir almenninga, þá var ég dauðadrukkin á balli. Vel gert. Já. Já. Ég aldrei dauðadrukkin lengur. Þetta rifjar upp góða tíma, ég verð að segja það. Og var skandall í salnum? Alveg örugglega. Ég kom hingað oft, sko. Það fór maður á BSI og það voru sveitaböll. Það voru engin, þú veist, maður komst náttúrulega ekki inn í klúbbin eða sigtúni eða neitt. Þú veist, á sveitaböll, þar var 16 ára aldurstakmark. Já. Og þá var það Borg í Grímsnesi og það var, Árnesið. Jú. Já. Og þetta voru aðal böllin, sko, og ógeðslega gaman í rútunni á leiðinu uppi dyr, svo voru allir hálfbreyttir. En svo var ferðin heim í rútunni, þegar allir voru ælandi og þurfti að pissa og allt þetta vesen. Þetta eru góðir tímar sem að blessuð ungmennin í dag mistu algjörlega af. Sem kannski bara... Kannski ágætt, þegar maður hugsar út í það myndi ég vilja nýbætt að vera þarna. Ég myndi ekki vilja eiga mig, það er alveg á hreinu. Já, ég held að ég sé samanlega. En það er svona tradísjón að skála Jesúlagi. Ég bara fíla það. Mér finnst þetta ótrúlega nett nafn. Já, en Agla Óskar framleiðir þessi ósköp, þessi skrítið orð, ósköp. Já. Að því sköp er líka kennt við annað líffræði. Já, eins og ég er með. Já, en þá er til eitthvað sem heitir ósköp. Já, sem er þú þá væntanlega. Þá er ég með ósköp. Já. En skál í boðinu. Skál í boðinu og hér stendur frískandi fyrirgefning að ofan. Nákvæmlega. Ég ætla að þamba þessa flösku. Svo er ég svo hjátrúarfullur að því ég er búin að gera þetta í 30 þætti. Ég er svo vissum það ef ég gleymi þessu og klúðri ég þættin. Það má ekki gleyma. Ekki þegar maður heldur í einhverja hefðir, þá verður maður að halda þeim. Því annars gerast ósköpin. Ósköpin. En hvað er þetta að gera af þér þessa dagana? Mitt eina og aðalstarf er leiðsögn. Já. Ferðast hér okkar dásamlega, fallega, erfiða og stundum óþolandi land. Já. Og því meira sem ég gera því, því háðari verði því og því meira elska ég þetta land. Hvernig háðari? Bara að komast út á land. Út í náttúruna eða út í sveit? Já. Og þetta var mjög fyndið þegar ég var yngri. Ok, maður fór náttúrulega, þú varst vantilega þar, maður var sendur í sveit á sumrin að vinna á Bóndabæ, já. Kannski það sem gerði okkur það sem við erum, sem ég er alveg þakklátt fyrir, nefnilega, þó það væri kallað barnaþrælkun, væntanlega í dag. Þá er ég alveg þakklátt fyrir mína barnaþrælkun. En ég var akkurat þannig, ég var ekkert rosalega mikið fyrir að keyra land og ferðast landi þegar ég var yngri. Og svo eignaðist ég mann sem er núna minn fyrrverandi en afskaplega góður vinskapur okkar á milli. Hann var alveg alinn upp við það, vera alltaf út á landa, keyra og heimsækja hinn á þessu staði. Og hann í rauninni dró mig í þetta en ég kvartaði oft. Og svo merkilegt nokk fer ég í leiðsöguna. Já. Og hann sagði mér við mig þegar hann vissi það og sagði, alveg mjög hissa. En að samanskapu var ég ótrúlega þakklátt fyrir allt sem hann var búinn að draga mig út í. Af því ég var búinn að fara út allt land, sjá alla hluti. Þannig að þegar ég var að læra, þá vissi ég alveg hvað að vera að tala. Og svo byrjaði ég að vinna við þetta. Og ég hugsaði með mig, hvað var að mér þegar ég var yngri? Ert þú sem sagt gaurinn fremst í rútunum? Að mæti rútum, það var alltaf einn gaur svona fram í með mikrofón. Það er þú? Það er ég. Í öllum rútunum sem þú mætir. Ég er í öllum. Nákvæmlega. Ég er gaurinn í rútunni og ég er líka ökuleiðsögumaður. Þannig ég er ekki bara það sem að kalla sitjandi leiðsögumaður sem er gaurinn í rútunni með mikrofóninn. Heldur er ég líka að keyra. Sjálf og er það bara með svona headset eða? Ef ég er í stærri bíl, já, og sprinter einhverju svo leiðis. En ég ger þetta mestmegnis bara á minni bílum. Og
bæði fyrir fyrirtæki sem ég vinn aðalega fyrir á veturna meira þess að og svo fyrir mitt eigið fyrirtæki sem ég vinn fyrir Adam Árselsing. Þegar ég er gaurinn í rútunni þá er ég aðalega að vinna fyrir þriðja fyrirtæki. Þú ert í 3 jobbum faktist. Veistu, ég er svo fjölhæf. Ég fer þangað sem að fólk vil mig og sumi geti túlkað þessu framhjáhald en það er þá bara á atvinnubasis og ég fæ borga fyrir það sko. Já, er það ekki vel séð þú sett að vinna fyrir aðra? Jú, ég held að við séum nú flest einhvers staðar þar sko. En að því að sum fyrirtæki, við svo þess að ég vinna aðalega fyrir á sumrin sem heitir Atlantic og ég alveg dyrka ótrúlega gott að vinna fyrir þau en maður má komast því á framfæri að þau eru mestmegnis á sumrin það er miklu meira að gera hjá á sumrin svo er ég með mitt eigið prívat fyrirtæki og ég er eini starfsmaðurinn þar sko og þá skipuleggja ferðir fyrir þá sem að vilja fá mig til að skipuleggja ferðir og keyri þó annarkvort á þeim bíl sem ég er á sem er by the way með öllum leyfum og öllu því sem að til þarf aldrei verið mikið fyrir það að svíkja undan skatti eða ég bara brýta af mér með því að byrja að reykja mjög snemma og drekka mjög snemma. Það eru einu lögin, segi rauð. Hín lögin fer ég alveg eftir. Já, fylgir reglum. Ég fylgir reglum, sko. Þú fylgir reglum típan. Ég er það svolítið, sko. Já. En varstu það... Nei, ekki þegar ég var yngri. Við förum í upprunan. Þú kemur úr sköpum. Ég kemur úr sköpum. Ekki úr sköpum, líka, það var náttúrulega. Gerðist það í borginni? Það gerðist í borginni. Já. Og ég er sem sagt yngst af 4, það eru alsystur mínar, við erum 4 alsystur, þar er ég yngst. Og við erum fyrstu börnin hans pappa. En svo gerir svolítið skemmtileg saga, eða skemmtileg. Pabbi, þegar hann eignar sitt fyrsta barn, sem er elsta systir mín, þá ákveður hann að fagna því. Já. Og hann fyrir út að skemmta sér og hittir þar einhverja konu. Ó, Jesús, ekki segja það. Jú, Jesúlaði. Jesús að segja. Já, nákvæmlega. Okay. Hann sem sagt, eftir sopan, gerir konu ólétta og ekki nóg með það eru tvíburar. Nei. Jú. Þetta er eiginlega svolítið svona eins og Þannig að hann átti eitt barn, eignaði svo 2 viðbútt fyrir með annarri konu og sinnti þeim alltaf af því að pabbi, hann er kannski svolítið eins og það kannski lærði ég þessa ábyrgð. Hann bara ábyrgð á öllu því sem hann átti. Og hann átti 11 börn á endanum. Wow. En systir mín elsta er fyrsta, svo koma þessi tvíburar og þeir eru reynda frægir, Haukur og Hörður heita þeir. Já, Astro Tertu Gull. Já, í Stuðmannamyndinni. Elsta fólk mann þetta alveg. Það er ekki mynd Stuðmann að þið komið þar frá. Nákvæmlega. Það eru þess hálfbræður mínir. Já, ok. Já, Litla Ísland. Litla Ísland. Pabbi sinnti þeim alltaf. Mamma skildi ekki við hann af því þá tíð skildi fólki yfirleitt ekki. Það lét sig hafa það. Það lét sig hafa það. Ég veit ekki hvort hún hefur nokkuð tímann fyrirgefið honum. En hún hélt áfram að vera gift honum og eignaðist með honum 3 dætur í viðbót og ég er yngst af þeim sko. Og svona kaldhæðni örlegana af því að þessi bræður mínir, dásamlegu Haukur og Hörður, þeir fæðast 20. mars. Elsta systir mín er fædd í júní sko, þeir fæðast 20. mars og þegar næsta barn kemur hjá pabba og mömmu, þá fæðist það 20. mars. Þannig að pabba á 3 börn. Á sama degi? Á sama degi. Útgjöld í heimilisbókhaldinu? Pældi því. Já, vá. Hvernig er það hægt? Vá, gerðist þetta allt í Reykjavík? Þetta gerðist allt í Reykjavík. Svo komum við 2, svo skilja pappa og mamma og hann eignast 5 börn með sinni seinni konu, dásamlegu konu sem hét Þórdís. Og þar komu fleiri drengir af því að hann tókst ekki að strák með mömmu en hann átti strák með hinum 2 konum. Ok. Þar komu 3 strákar og 2 stelpur. Þannig þið teljið 11 stykki? Já. Svona blóðtegn? Já. Og að besta við þetta allt að og það má kannski þakka það einmitt þessari seinni konu pappa Þórdísi hvað tengslin á milli okkar urðu alltaf mikil, ekki það pappi hélt alltaf tengslu við tvíburana og Hauk og Hörð en þeir kom alltaf því hann rak útflutningsfyrirtæki og var með skrifstofu niður í miðbæ og þannig kynnist ég því með raunina því þeir kom alltaf til pappa í hádeginu í mat þeir voru að vinna í Útvegsbankanum sem er núna
Dómshús Reykjavíkur eða hvað það heitir. Já, þeir voru að vinna þar og löbbuðu upp á Tungötu og ég vann hjá pappa frá 13 ára aldri fyrir utan að ég væri í Landakotsskóla. Já. Sem er nú eitthvað til að segja frá líka. Já, heldur betur. Hann er náttúrulega efst upp á Tungötunni og ég labbaði alltaf við hjá pappa þegar ég var á leiðinni heima því ég bjó í Austurbænum. En þekktust þið ekkert? Kynnustu þeim í gegnum? Við kynnumst bara þar í rauninni af því að Þannig að það var engin samgangur? Nei, ekki nema bara í gegnum pappa þannig. Af því að mamma, blessuð sé hennar minning, dásamleg kona, en hún var ekki tilbúin að hleypa þeim inn á heimili okkar, sko. Þannig hún hélt þessu frá sér? Hún hélt þessu frá sér og en við kynnumst þeim og svo þegar pappi og Þórdís gifta sig, þá passaði hún alltaf upp á að hóa öllum börnunum saman. Já, hún tók það hlutverk. Hún tók það hlutverk að sér. Vel gert. Mjög vel gert. Ég vildi þetta svona agnúar í sambundinu. Hún alltaf erfir þarna þegar þau hittast, þá eru sko 6 börn á pappa. Við 4 og þeir 2. Og hún gerði það alltaf, sko. Hún hóa okkur saman og það var mjög mikil væntumþykja. Við hittumst ekkert mikið, sko. Það var mjög mikil væntumþykja allavega frá minni hendi og þeim þykja líka væntumþykja. Voru þið samheldi fjölskylda? Var það svona bara, eins og maður segi, víst til að fjölskylda síns tíma? Eða? Já, sko samheldin, systur mínar og mamma. Já, í þínu unity? Já, þar var mjög mikið samheldni, sko. Og var samarskapið mæntalega hjá pappa og Þórdísi líka þar og svo koma tvíburarnir alltaf þarna inn í. Haukur Hörður náttúrulega heita maður kallaði alltaf tvíburarna. Og já, og hún meira þess að passaði upp á það, sko, því að pappi var á talandi að hann sinnti öllum sínum það sem hann bara ábyrgði á þá held ég að skilnaðarsamningur sem að hann bjó til fyrir mömmu og sig þegar þau skilja og pappi lærði lögfræði sko og en starfaði aldrei við það því hann í rauninni fer inn í þetta útflutningsfyrirtæki hjá pappa sínum að á Guðmundi og en pappi gerir skilnaðarsamning sem að ég held að hafi fyrir að síðar aldrei verið gerður annar eins, því að hann borgaði allt. Það var alveg sama hvað það var. Hann borgaði allt á húsinu sem þau bjuggu í saman. Hann flytur út af því. Hann borgaði rafmagn, hann borgaði hita, hann borgaði matinn, hann borgaði tannlækningarnar okkar, hann borgaði lækniskostnað, hann borgaði fötin okkar, hann borgaði skólagjöld sem þurfti að borga í Landakotsskóla og hann gerði þá kröfu við færum alla þanga. Því það var einkaskóli og hann vildi að við fengjum bestu menntun sem hægt var að fá. Það alveg nýjumræða, það hann. Það var allavega hans hugsun þá. Og hann svona riddarliði algjör. Algjörlega. Og hann borgaði allt. Hann borgaði, mamma fikk nýjan bíl reglulega, hann borgaði bensínbílinn, tryggingarnar, hann borgaði allt heima. Allt. Wow. Og svo ræknaði hann sitt heimili með sinni konu og þeirra börnum. Og eina sem að klásulan sem var í þessu samning var ef að mamma myndi eignast nýjan sambýlismann eða gifta sig aftur, þá fjalli þetta gildi. Eignast mamma nýjan? Nei, veit ekki hvort hún gerði það fís. Heldur það verið samningurinn? Það gæti verið, nei ég veit það ekki. Ég held hún hafi alltaf elskað pappa, sko. Ég held það. Og líka gaman að segja frá því að því hún var nú ekkert og mamma var alveg ótrúlega góð kona en hún hafði mikið skap hvað það varðar ef henni var misboðið eins og henni var náttúrulega þegar pappi ekki það að skrifast náttúrulega ekki á blessuðu Hauk og Hörð sko heldur á pappa og þá mömmu þeirra í rauninni. Hann braut raunverulega traustið. Hann braut traustið sko en hún veitir samþykki þessi kona. Þannig að þetta eru foreldrarnir, ekki með börnin að gera en svo ofboðslega oft þá bitnar það á börnunum skilju. Og ég man hvað mér fannst þetta oft skrítið með mömmu að hún sem að var svo ofboðslega góð, hún vann öll svona sjálfboðlega störf sem hægt var að vinna, hún var alltaf hjálpandi, hún var alltaf gefandi, hún var alltaf boðin og búin. Þetta var eitthvað sætt stolt eða eitthvað, ég veit ekki hvernig maður orðaði það. Hún hafði ekkert á móti strákum, en hún bara vildi þá ekki inn á sitt heimili, sko. Og sama þegar pappi og mamma skilja, og þá, er það vegna framíhalds hjá pappa, sko. Og og hans dásamlega eiginkona þá, sem varð Þórdís, hún hafði svo sem ekki gert neitt rátt annað en að eiga við giftan mann. En
þegar ástin er annars vegar, skilur. Þá er þetta bara svona. Þá er þetta bara svona. Já, má deilum aðferðafræðina. Algjörlega, já. Og ég held að enginn ger eitthvað vísvitandi að særa einhvern annan eða gera eitthvað annað. Ég held að það sé, að ég vona að það sé ekki margir. En maður lappar ekki gegnum lífið á þess að særa einhvern, því að þá fann maður að vera bullandi meðvirkur alla leið. Já. Ef maður ætlar ekki að hrófla við neinu. Algjörlega rétt. Og þú verður að fylgja þér. Já, algjörlega. En hvernig er barnast? Vistu 4? Já. Og vesinaðar? Já. Já. Grunnskólinn? Nei, samt ekki, sko. Náttúrulega, það vesin á mér heima, það var alltaf vesin á mér, hérna, því við vorum að tala þú átt hund, sem er 4. Já. Ég var svolítið eins og hann. Og ég hugga í alvörunni, ég var mjög 4 og ég var pínulítill þessi trúður alltaf. Ég gerði svolítið mikið fyrir að fá athyglinna og mér var ótrúlega gaman ef að fólk fannst ég fyndin. Og ég var mjög huguð eða vitlaus, ég veit ekki hvort þannig ég gerði oft ýmsa hluti sem eru mjög hættulegir. Hvernig hluti? Bara eins og Eitthvað faki eða? Já, ég man heima hérna einn æsku vinkonu mín sem heitir Ólöf Kristín. Þar var, hún bjó á Tunguveginum í Smáðabúðahverfinu og það var svona þakkantur meðfram húsinu. Hún var sérst á í rauninni, já, það hefur verið önnur, svona sirka önnur til 3. hæð, af því að húsum maður labbaði nokkra tröppur, skilur, áður maður fór upp á svo hæðina hennar. Og þar var þessi þakkantur. Og mér fannst ótrúlega gaman að fara út klósettgluggann hjá hana, því hann var opnarlegur, það voru engar öryggisreglur og þú getur ekki svona opna gluggann lengur. Og ég gat opna gluggann og ég gat farið út hann og ég gerði mér það að leik að labba þessum þakkanti. Já, ok. Sem er náttúrulega algjör geðveiki, skilur, og ég hefði steindrepist þegar ég dotti þarna niður. En þetta var eitthvað sem að ég fikk eitthvað kikk út úr að hinir krakkarnir, þeim fannst ég svolítið spes og merkileg fyrir þetta. Ofurhugi, en væntanlega athyglisþörf, ég veit það ekki. Og hérna, svo komst mammenar að þessu og þá var ég að hætta þessu til að mynda. Og svo var líka annað sem ég svolítið fyndi, kannski, ég er náttúrulega yngst af 3 systrum. Þær eru allar, og voru, það er einn fallin frá, og mamma, ótrúlega kvenlegar. Óbúslega kvenlegar, rosalega fallegar, kvenlegar, penar. Dömur. Og ég veit ekki hvort það var eitthvað í genunum á mér, eða hvort þetta var bara meðfætt að ég þyrfti að fara að móta þessu, sko. Ég var aldrei þar. Aldrei. Nei, varst það omvendt? Algjörlega. Og svo mikið omvendt að það heldur mjög margir að ég væri strákur, sko. Ok. Af því hvernig ég var alltaf í stígvélum og ég var svona, kannski hagaði meira eins og strákar haga sig, sko. Og eins og í Landakotsskóla, það var oft ef að strákarnir voru að stríða stelpun og þá komu það til mín. Og ég fór á móti og ég mér svo lett í slagsmálum allt, skilur, strákarna. Vel gert. Hringur í kring, þú veist, og það er klapp og svona slagsmál, skilur. Og þeir strákarnir í Landakotsskóla, þeir gáðu mér nýtt nafn. Nú er ég Erla Rut, heit ég. Þeir skilðu mig Erlingur Ruddi. Þetta er ekki pólitískt rétt í dag. Nei, nákvæmlega. Þarna, ég meina núna, ég setja ógeðslega fyndi, sko. En ég var Erlingur Ruddi og þeir náttúrulega, ef þeir vildu stríða mér, að þá kölluðu þeir á með Erlingur Ruddi, en þá fór ég bara í þá, skilju. Það var ekkert flóknar en það. Var það triggerpunkturinn í slagsmál? Það var svolítið triggerpunktur þar, af því að þetta var ekki eitthvað sem ég líkaði. En eftir á, því ég eldist aðeins, þá finnst mér þetta ótrúlega fyndi, sko. Og er eiginlega bara pínu stolt af því að ég hef verið Erlingur Ruddi. Mér finnst það bara svolítið nett. Það er svolítið cool. Já, þetta er svolítið cool, sko. Og svo var það líka þannig að því að þessar dásamlegu systur mínu og mamma, þessar kvenlegu dömur, þar höfðu mjög dýran smekk. Ok. Mjög dýran smekk. Merkjavöru og svona. Ekki ná merkjavöru, ég segi ekkert, mikið af merkjavörum. En kannski ekki alveg fjárráðinn fyrir þessu merkjavörum. Nei. Og mér fannst þetta svo rangt og finnst enn þann dag í dag. Og ég er ekki þroskar á það, ég er ennþá að lifa þetta að ég
engan veginn í einhverjum merkjavörum eða eitthvað svoleiðis, af því að mér finnst bara rangt að vera að borga fyrir eitthvað merki. Já. Og fannst það kannski það að því að þær gerðu þetta og það voru oft bara eitthvað svo upptegnar af þessu. Ég sko verslaði í hjálpræðisefnum. Varst í uppreist? Var þetta eitthvað svona fuck the system eitthvað? Já, sko uppreist, athyglisþörf, ég veit það ekki. En þetta bara það sem mér finnst fallegt. Mér finnst þetta nett, þó að öðrum finnst það hallarslegt. Þú lætur ekki meginstrauminn að stýra því hvað þú átt að gera að haga það? Nei, maður gerði það kannski á einhverju tímapunkti, en ég gerði það ekki þarna, svo kannski fór ég í það að hafa meira ágjörð af því hvað fólki fannst eða finnst, en blessunarlega algjörlega laus við það núna. Bara það er frelsi við það eldast. Nákvæmlega. Og minn góður, hvað það er mikið frelsi. Já, sko, ef maður þroskast eðlilega, þá hættir svona hlutir að skipta máli. Já, algjörlega. Það er bara hvernig manneskja þú ert sem þú og nú get ég frekar ef ég gerir mistök, þá get ég frekar hlegið að þeim og náttúrulega lært að þeim frekar en að skammast mig fyrir það. Eða skilur að verða... Rífa sig niður fyrir. Já. Bara fólk tekur mér eins og ég og ef ekki þá bara allt í lagi, það er ekkert mál með það. Það tengjast ekkert allir öllum, það er bara ekki þannig. Nei. En skólagangunni, varstu námshestur, varstu að þrífast í þessu kerfi? Ég gerði það nefnilega og ég held að þar komi margar sögur Landakotsskóla. Ég hef í rauninni fyrir utan að þau voru mjög ströng. Ég hef ekki slæma sögu að segja. Ég hef heyrt mjög margar. En ég og minn bekkur, það var bara einn árgangur, skilur, eða það bara einn bekkur í hverjum árgang, meina ég. Ég var þar frá 6-12 ára og systur mína líka. Enginn okkar lenti sem betur fer í neinu sem bæði sér að Georg og Margrét Möller hafa verið ásökuðum og ég trú alveg, ég er ekki að neita því að þetta fólk sé að segja það, en við blessunarlega lentum ekki í því. Þau hins vegar, sko, ef eitthvað er þá held ég við allar verið bara í, við tík hvort ég að segja uppáhaldi. Þau kunnu vel við okkur. Já, en var það ekki svolítið sagan þau að þau völdu sér svona, kannski, svona pets, gæludýr og svo einhver sem þau voru í nöp við? Í minningunni sagan þannig? Já, ég held hún sér ekki að ég hef allavega var þá gæludýr. Já. Og má þá bara þakka fyrir það. En í Landakotsskóla það hvarflaði ekki að þér að læra ekki heima. Hvarflaði ekki að því? Það hvarflaði ekki að því. En þú svona í þínu rebellisma þegar þú varst svolítið á skjön við normið, lærður alltaf heima? Alltaf. Hvað var það? Það er bara, þú ferði í 6 ára bekk, það er sagt, þú átt að gera þetta og maður segir já. Og þau voru mjög, ég meina það voru alls konar reglur. Alltaf að standa í röð. Bæði eftir þegar maður búin í fríminútum stókst í röð, svo var þið vísað inn, þú stókst í röð fyrir framan hérna bekkjarröðina, máttur ekki treyfa þig, þá varstu settur aftastu, og allir krakkarnir látni bíða. Það var svona herægi á þessu. Það var herægi sem maður má alveg deila en ég er mjög fegin að ég fekk það heræga úr því ég lenti ekki, úr því ég lenti í því að vera bara eina af þeim sem að þeim líkaði við, án þess að líka og vel við, ef þú skilur mig. En svo áttur hlýða sjálf Erlendur Ruddi. Já, maður það ekkert að stuða skólastjórnum. Og hann verið að segja í fríminútum. Ég man að sér að Georg kom og stoppaði slagsmál. Hann alveg hér. Það veist puttan. Já, það er alveg puttin hér, sko. Og þeir voru allir svona guli því hann reykti svo mikið. Gula puttan. Hann var með alveg. Ég hef aldrei segið af gula putta. Já, vá. Já. En hann var mér mjög góður og ég man, og því að tala hann, ég man að hann því nú þykir ég hafa frekar stórt nef og hann sagði einhvern tíma, þá var einhver að gera grín að nefn á mér og þá sagði hann, hún er með drottninganef. Það er að því hún er svo mikið eðal og hún ber þetta nef með stolti og þið ættuð að óska ykkur eftir svona, skilu, til að vera eins og hún hann samþykti þig eins og hann kunni. Já, algjörlega og ég menn það voru nunnur sem kendi með fyrsta árin sko og auðvitað nú óhlýnaðist og þá varstu lamin og putta með reglustiku ég menn að þú dóst ekki af því
Þú meiddir þig ef þú varst með sorgarendur. Varstu á lamin með reglustig? Já, þá varstu látið þrýfa. Varstu bara látið vera með hendunar úti og svo varstu lamin? Slegið fremst á puttanáðum með reglustigu. Einu sinni eða eftir? Já, einu sinni sko. Alltaf bara einu sinni? Já, alltaf bara einu sinni. Og var þá bara stundu bara trommutaktur í tímanum að allir voru með sorgarendur? Það hættur að vera með sorgarendur undir nöglunum. Já. Þetta uppeldisfræðingar dagsins myndu nú ekki kaupa þetta. Barnanýð döðans. En ég sagt þér það með mig að þegar ég fyrst svo vildi pabbi því þá hann var allur fyrir þess einkaskóla sko. En eins og ég sagði að hvarflaði ekki að þér að læra ekki heima. Það var bara ekki til. Já. Þú lærðir heima, það lærðu allir heima. Af því annars lendur í vandræðum. Og þú vildir ekki lenda í vandræðum. Og vandræðin gáttu verið þau að þú sast eftir tíma og það var skrifuð setning á töfluna bara eins og maður hefur séð í bíómyndum og þú þurftur að skrifa 500 sinnum upp ég mun alltaf læra heima eða ég mun aldrei gleyma því að læra heima og þú sast bara einn eftir það gerist reyndar einu sinni með mig þannig að það gerist ekki aftur Þurftur að skrifa á töfluna? Já, ég þurfti að skrifa í bókina mína en ég satt einn eftir svo komu þau reglulega að tekka á mig bæði Margrét Möller og Séra Georg þau koma, þú veist, og voru mjög góð eða skilur ég skal hvernig gengur, það var allt hér en ég gerði þetta og eftir það þá bara aldrei hefði ég ekki lært heima Mér finnst mjög sérstakt að hlusta á þetta ég nú sama kynslóð og þú og að fara með þér í þetta ferðalagi inn í skólan að maður sér þetta í bíómyndum svona epic myndum einhverjum svona tíðaranda myndum Akkurat Þetta, en við erum á lífi sem lifðum þetta og allan lifður þetta. Ég lifði þetta svo mikið af, en hins vegar það sem að ég ætlaði svo að halda áfram með það, því að pappi vildi segja að ég færi í Kvennó. Þá var Kvennó ekki framhaldsskóli eins og í dag. Hann var bara frá í rauninni sem þá 8. til 10. bekkur, eða þá var 16 ára, það var grunnskólaprófum voru ekki komið, þannig að þú varst í 4 ári í gagnfræðaskóla. Já, en þú gast hætt í öðrum bekk. Nei, landspróf var Nei, sko, það voru 4 ár gaggó, 1., 2., 3. og 4. Já. Gast ekki landspróf, þá tókstu bara 1., 2., 3., eða 3. var landspróf. Já, 3. var landspróf. En þú gast skólaskyldan náði bara til 14 ára. Þannig þú gast hætti í skóla 14 ára þegar ég var... Í alvörunni? Já, og þá hætti ég bara í skólanum. Það var mjög stutt á millega, sko, en þegar ég var... Þetta var hellingi, þetta var alveg langt inn í, sko... En sko ég fyrsti árgangurinn sem að tekur þegar hvað það heitir, nei, halló, kisa. Þetta dúfus. Þetta dúfus. Öðru nafnið Dimmalinn, kíkir stundum í heimsókn. Veist ekki hvort kynu hún er? Jú, þetta stelpa. Dúfus eða Dimmalinn. Ég endurskýrði hana dúfus af því hún bröltir á mér inn á lyklaborðinu svona rekast í kaffibollana, hellur úr honum og svona dúfus og ensku er svona klufskur. Já. Þannig að ég... Þú kallar það dúfus en eigendurnir kallar það Dimmalinn. Dimmalinn, já. En þetta er stelpa. Þetta er stelpa. Herðu, við vorum aðeins ég var að segja grunnskólaprófin eins og þau eru í dag, þá sem þú fórst í samrænduprófin, það er það sem ég er að tala um. Ég er fyrsti árgangurinn sem tek þau, sko. Já, það breytist þannig að þegar ég er búið með annan bekk eins og hér, sem er þá 9. bekkur í dag, þá breytist það, þá varst að velja, því þá áttu að fara í, þá var landspróf lagt af, þá þetta 4. ár sem var eftir landsprófi var líka lagt af, þá áttu allir að fara í samrænduprófin, þú áttur að velja þér hvort þú vildi fá sögu eða náttúrufræði, þú áttur að velja, og þá splittaðast það með upp bekkurinn sem ég var í. Því við völdum sikkort, ég er þess að fyrsti árgangurinn, 61, sem að fer í þessi samrændupróf. Já, ég bara svo heppinn að slapp við þetta. Já. En gekk það inn, þú varst ekki í landskóla eftir? Nei, því að svo neita ég að fara í kvennaskóla, því ég vildi fara í almennan skóla, skilu. En kvennaskóli var þá gagnfræðadeildin, skilu. Núna er hann framhaldsskóli, ekki gagnfræðadeild. Ég neita því, og það þurfti nú mikið til að neita pappa mínum. Maður stóð nú ekki svo glettilega upp í hárun og honum, sko. Og en ég held að hann hefði einmitt kunnað þess frekar að meta hugrekki mitt fyrir að segja, nei, ég ætla ekki. Ég vildi fara í rektorsskóla, sem var minn hverfisskóli. Og allir mínir vinir úr hverfinu, þeir voru 1 ára eldri en ég. Þannig að þegar ég byrjaði í rektorsskóla,
þá ég eftir hádegi, af því að hann tvískiptur, þau eru öll fyrir hádegi, þannig að þegar ég kem inn, þá þekki ég engan. Ég kem bara alveg svo nýr aðili inn í skóla og þekki engan að þegar vinir mínu voru ekki eins og í skólanum, þeir voru á morgnana, ég eftir hádegi. Alltaf fyrir og eftir hádegi systemið. Já, var alltaf fyrir og eftir hádegi. Og þá í alvörunni fannst mér ég vera komin inn í ljónabúr. Að sitja í tímunar, komandi úr Landakotsskóla, bara þekkjandi aga og þögn. Hversu villt og villu sem við vorum í frímínútum og utan skólans, eða þangað til kennararnir komu, skilurðu. En þarna voru bara allir alveg svo villdýr inni í tímum og ég sat bara og horfði kringum og sagði, hvert ég komin? Mér stóð ekki á sama. Og svo man ég alltaf eftir að í Landakotsskóla þá réttur upp hönd ef þú vildi tala, ef þú þurftir að biðja leyfi til að fara á klósetti eða ytta blýantinn eða eitthvað. Þú réttur upp hönd og það var spurt hvað þú vildi gera og svo sagt já eða nei. Ég man ég réttur upp hönd og ég sit á mig heilengi með höndina upprétta og kennarinn segir svo loksins öskara þarna yfir hávaðan. Já hvað? Og ég segi má ég ytta? Hún segir ha? Og ég segi, má ég ytta blýantinn minn? Af því að ruslafattan var í hornum, ég þurfti að standa upp og fara að ytta. Og það var þvílíkur hlátursrokur sem komu þar upp. Og þeir eru leiðir til að ytta, hver þú eiginlega? Og ég var mjög fljót að samlamast heim. Mjög fljót að henda frá mér öllum reglum og var óþekkust í tímum, skilur við. Varstu troublemaker? Já. Ég gæti alveg fyrir það. Ekkert allt, ég var mjög góður troublemaker samt. En ég hugsa að margir kennarar hafa ekki þolað mig. Hugsa ég. En þú klárar gagnfræðaskólann. Leiklistin eitthvað farin að banka upp á sem áhugamál þarna? Ég aðeins, hún gerði það líka í Landakotsskóla, þá var ég svona á, þú veist, einhverjum skólaskemmtunum og eitthvað. Fannst það ótrúlega gaman. Ég var alltaf skrifandi sögur og leikrit líka, lék í öllum ammælum. Þá var ég með leikþátt sem að reyndar önnur vinkonu mín sem að seinna gerist rithöfundur og heitir Þórey Friðbjörnsdóttir. Hún skrifaði leikþættina og ég lék þá í ammælum þannig að það var náttúrulega strax bara að byrja, sko. Svo ákvað ég var í Versló, engan veginn típan í það, en þá var þetta ekki svona mikið típuskóli eins og hann í dag og hefur verið undanfarin ár. En ástæðan var eingöngu sú að ég ætlaði mér nefnilega ekki að vera stúdent. Var það bara ákvörðun? Það var ákvörðun. Sko, ég ætlaði ekki að vera stúdent, ég ætlaði ekki að fara að eyða næstu 4 árum ég að mennta mig. En verslunarskólapróf var eftir 2 ár og verslunarskólapróf þá var mikil menntun. Af því að ég man eins og 2 elstu systur mínar, þær tóku gagnfræðaprófið og svo hættu þær í námi. Það var ekki þetta að halda áfram í nám, sko. Svo kemur systir nummer 3, Auja systir. Hún verður stúdent og þá var þetta hún var svo gáfuð og ég ætla ekki að gera svo Auja. Það var eiginlega aðal hugsunin, sko. Ekki það ég dýrka hana og dýrka hana gjörsamlega þá og dýrka hana en ég einhvern veginn svo bara nei, ég ætla ekki að vera stúdent en ég vildi meiri menntun. Verslunarskólaprófið var þá mjög mikið smetin menntun þó það bara þekkist alla í dag, sko. Þegar ég svo búið með þessi 2 ár og það var, sko, maður þurfti lágmarkseinkunn til að maður þurfti að ná lágmarkseinkunn til að mega halda áfram í stúdentinn, sko. Og ótrúlega margir sem ég þekkti náði ekki þeirra lágmarkseinkunn sem vildu halda áfram í stúdentinn, sko. Ég var vel yfir. Og þá svona hugsaði ég eins og að mér fannst þetta svo óréttlátt gagnvart hinum sem að vildu fara en gátu ekki að halda áfram. Mér fannst þetta svo óréttlátt þannig að ég og saman með heyrðu best ég taki bara stúdentinn. Mömmu til mikilla gleði. Hún var mjög glöð að ég skildi fara þessa leið og ég mjög glöð sérstaklega eftir á, sko. Þannig að ég útskrifaðist sem stúdent. Þannig að þú ætlaðir ekki að vera stúdent út frá mótþróa röskuninni? Já, pínu svoleiðis. Ég hef aldrei viðurkennt það. Ég geri það núna. Nú erum við vitnaðið. Ég er nákvæmlega. Sorry. En þú náðir góðum einkunnum þrátt fyrir að hafa verið, sko, tekið þátt í geggjuninni. Það er bara einn, sko. Já, það er eitthvað. Já, ég náði alltaf góðum einkunnum, alltaf, sko. En svo var nefnilega að þú spurður leiklistina. Í Réttó,
þá horfðum við í náttúrufræðatíma á mynd af fæðingu mannsbarns. Þá var ég fyrir opinberu. Ég ætlaði að vera ljósmóðir. Ég fannst þetta svo mikið kraftaverk, það leið þarna yfir einhverja stelpurnar og suma fór út og ældu, því þetta var bara fæðing, sýnt frá fæðingu. Og ég bara var eins og snortin af einhverju að ofan. Ég hugsaði bara þvílíkt kraftaverk að vinna þá við þetta, að koma einhverju svona í heiminn og afhenda foreldurum sem að fá það dýrmætasta í fangið sem þau geta fengið. Það fannst mér eitthvað stórkostlegt, sko. Svo var ég alltaf svona pínu með leiklistina og var komin í svona smá vanda hvort ég ætti að gera. En þá var það eiginlega bara stjórnvöld sem tók ákvörðun þegar ákvað að leggja niður ljósmóðurskólann. Nú er það? Já, hann er lagður niður og til að vera ljósmóður þurfti ég fyrst þá að fara í hjúkrunarfræði og síðan að taka ljósmóðurna og Auja systir var hjúka. Þá er það búið? Já, ég hugsaði með mér, nei, þá er ég orðin stúdent að því Auja systir var stúdent og ég orðin hjúka að því Auja systir og ég hugsaði bara nei. Ég vildi ekki vera hjúka, ég hef engan áhuga á hjúkrun. Ég hjálpa alveg fólki að það lasi, ég ætla ekki að fara stumri yfir því, en að taka á móti barni. Það er kraftaverk. Þannig að ljósmóðurskólann er lagður niður og þá var það bara beint í leiklistina. Og þú flögst þar inn? Nei. Hvernig gekk það fyrir? Ekki þar inn, sko. Þurftir að vera bakdra megin? Já, líka við, ég fór út á endanum. Býtu, segja? Já, segja. Nei, sko, ég fer í indugupróf. Og mér sjálfri kannski kom það mest á óvart að ég kemst inn og þá var skiptingi var það fór allir í einhverja pröfur sem var allur dagurinn og svo valið úr, af því þetta er eitthvað öðruvísi í dag og ég kann ekki alveg að segja frá því hvernig þetta er í dag en þá var það bara valið úr þessum hópa fólki, segjum 80 manns eða 100 manns, 16 manns sem að fóru þá í áframhaldandi inntökupróf sem að tók hálfa mánuð. Og mættir á hverjum degi náttúrulega ekki allan daginn en með minna að vera hálfu mánuður það var allavega meira líka. Má ég spyrja inn í upprunum, það koma 20 manna fyrst, 16 valdir út úr því, en hvað gerðist til að 16 voru það að taka bóklegt eitthvað? Nei, það var ekki bóklegt, það var bara tré eða verður reið og einhver dýr og eitthvað svona. Já, það var svona leiklistar tema í því. Já, og það okkur var bara skipt niður í og maður fór bara með einhverjum og ég mani mitt og ég ætla ekki að nafngreina, það var þarna maður sem ég lendi með í þessu fyrsta degi áður en það eru vinsað úr hvaða 16 komast inn, þá fóru allir í, með minna þetta hafi verið heilt dagur, fóru allir í og þá áttur þú varst að syngja, þú varst í leikfimi, þú varst að gera dans, þú varst að gera spuna, þú varst að fara eftir leikstjórn og svo varstu bara og þetta er bara hópur af fólki sem þeir velja saman og svo einhver af þeim og ég heppilega þá fer í þennan 16 manna hóp og velja 16 manns úr kannski, veit ekki, 10-12 hópum sem hafðu verið í heilan dag, sko. Og því það er náttúrulega alltaf, hvað það heitir, einhverju sem að fylgjast með. Og það er einmitt í þessu að því þú veist að segja, varst að leika tré, við áttum að leika, stundum getur leiklistin verið svo mikið rugl, sko. Jesús, sko, stundum alveg. Og allir alltaf, já. Ég var alveg bara, oh my god. Jæja, nema hvað, að þar áttu við að leika dýr. En við máttum ekki vera dýr, ég gat ekki valið að vera köttur. Nú? Ég átti bara að vera eitthvað dýrslegt, skilur. Já. Og allt er læg með það, ég man, guð mig góð, mér varst þetta ótrúlega neðurlegt, mér varst ég ógeðslega hallarsleik. Það sem að hjálpaði var að við vorum öll út á gólfi í einu, þetta er fyrir 16 manna hópinn, sko, þetta er enn það. Þá, og í þessum hópum mömmu var maður sem hefði leikið í nokkrum bíómyndum, alltaf svolítið svona, einhverja menn sem langar ekkert endilega hitt á götu. Nei, ok. Sem hann hafði leikið. Og hann var og ég veit ekki ennþá hvort hann er á lífi, hann er svolítið sérstakur. Og hann ákvað að leika dýri sitt með mér, þannig að hann var bara eftir mér út allan sal og ég var að reyna að forðast hann. Já, í alvörunni að forðast hann? Í alvörunni, en sem dýri mitt sem var einhvers konar dýrsleg vera, en mér sjálfri leið undarlega. Kannski var það honum að þakka, ég fór inn að 16 ára
hver veit, þegar maður sé gera þetta svo vel. Nefnum það ég fer inn á 16 manna hóp og þá var ég mjög hissa, mjög þakklát. Í þeim hópi voru mitt Valdimar Flýring og Skúli Gauta og Já, þú ert alveg rétt, sá árgangur. Já, það þetta fyrsta skipti sem ég reyni, sko. Fer inn á 16 manna hóp. Ég fór ekki inn, Halldór Björnsson fór hann inn þarna, tók ég Eyfjörn, ég held að þeirra að fara árað eftir. Ég fer allavega ekki inn og mér, fannst mér það umulega leiðilegt, en ég hefði kannski verið mest hissa ef ég hefði farið inn bara í fyrsta skipti sem ég reyni einhvern veginn. Ég gefst náttúrulega ekkert upp, þannig ég bara held áfram að vinna og fer svo aftur næsta ár. Og þá gerist það sem aldrei hafði gerst áður en hefur gerst síðan. Ég þarf alltaf að vera fyrst í öllu, sko. Þá fer ég aftur inn í 16 manna hópinn og þegar maður fer aftur inn í 16 manna hópinn, það þýddi þá var komin inn. Skiljum mig, það hefur margir farið aftur í 16 manna hópinn, en seinna skipti sem þú fór inn, þá fóru þeir inn í skóla. Þannig að þegar ég fer aftur inn í 16 manna hópinn, þá kom allir til mín til hamingju og ég sagði, ég ekki komin inn. Þessi, koma á nærla, skilju, þú komin í 16 manna hópinn í annars skipti röð, þú ferð inn. Það hafði aldrei gerst að sú manneskja hefði ekki komist inn í skóla. Það var það gerðist með mig. Ég fór ekki. Já. Það var áfall. Það var alveg bilað áfall, sko. Akkur áfall? Af því þarna hélt ég að ég væri komin inn í skóla. Skiljum, ég fer í 16 manna hópinn aftur. Ég í þessu vinnuferli í þess að nokkra daga og svo eru valdir aftur og þá var leiklistaskólinn, sem heitir núna Listháskólinn, var í sama í Vonarstræti við Tjörnina, skrifstofurnar voru í sama hús og Iðnó, bara uppi þar og maður fór og maður átti að ná í umslag, sko, og þegar ég kem þarna í seinna skipti, rosa brosandi, ég alveg vissum að stæði bara já og velkomin í skólan, því það voru allir búin að segja mér í væri að fara inn og það hafði aldrei gerst áður og einhver annar aðili sem hefði komist í 16 hópinn hefði ekki farið inn í seinna skipti eftir að fylgja mér. Já. Og og þarna var sko okkar besta leikona fyrir og síðar, vil ég bara meina, Ólafía Hrönn Jónsdóttir, hún var með mér í þessum 16 manna hópi. Og þegar ég kem, þá situr hópurinn hann fyrir utan og þau vissu öll að ég fær ekki inn. Því þau voru komið með 8 já. En þau eru bara hæ og ég og voru svo örugg að ég væri farin inn. Þeir upp var afhendu umslagið mitt, opnaði á leiðinni niður stigann og nýbúin að opna þegar ég kem út og þar bara brást ég opinberlega í hágrát. Ég var svo miður mín, sko. Og svo var ég svo reið. Mér varst þetta að hafa svikin svo. Það bara passaði ekki. En maður fór í annað skipti 16 manna hóp, það þýddi að maður fór inn. Sem náttúrulega engin regla og engin lög, en það hafði verið að þinga til. Og umgjast Lolla, hún kom til mín og faðmaði mig þarna og svo sagði hún mitt, fyrirgefðu, ég tók plássið þitt. Úps. Ég sagði við hana, Lolla, ef þú hefur ekki farið inn, það hefði ég verið miklu meira. Því ef einhver á heim í þessu skóla, þá ertu þú. Hún stórkostleg, var stórkostleg þá og ennþá stórkostlegri núna, sko. Þannig að sem betur fyrr fór hún inn. Og en ég ekki. Svo fór ég í viðtal við skólastjóra sem var að fara að taka við og vildi fá eiginlega að vita hvað ég ætti ástæðuna kannski fyrir því hvað það verið, af hverju ég færi ekki inn og hún sagði mig að ég talaði svo mikið úrlingamál. What? Já, nákvæmlega. Var það ástæðan? Hún sagði það. Og ég bara sagði, ok, og svo sagði hún, svo átti ekki, því þá tóku þér alltaf sko það var ekki hverja ára, það voru 3 ár undirbúrpróf, svo kom ársfrí, svo kom aftur í 3 ár. Já. Veit ekki hvernig þetta núna, en þetta þá. Við erum að tala um 80 eitthvað. Og hún hvetur mig, hún segi það náttúrulega ekki á næsta ári undirbúrpróf, en komdu næst og þú ferð inn, og ég sagði, þú getur ekkert lofað því. Og hún eitthvað, já, þú allavega að reyna, og ég sagði, nei, ég ætla ekki að reyna við þennan skóla aftur. Fór til Bretlands, fór inn í 3 skóla, sko. Ok. Gæti valið. Sóttur í 3 og fékkst inn í 3? Nei, ég sótti í 5. Ég fór í inntökuprófið 5 og komst inn í 3. Vel gert. Já, takk. Og hver var fyrir valið? Hann heiti Guildford School of Acting.
og þar var ég fyrsti Íslendingur reyndar, það var mjög margir farið í hann eftir á. Ástæðan fyrir að ég valdi hann var, hann rétt fyrir utan London og London var eiginlega of mikið fyrir mig að búa í. Komandi frá Íslandi, mér fannst þetta, þú veist, maður var ekkert, þú veist, bara peð. Náttúrulega þegar ég í inntökuprófinu þá ég inn í kreðsinu í London og voða gaman og var þar, bjóði mig sér að búa hjá Pétri Eggers sem var þar í námi, leikari og leiðsögumaður reyndar líka. Ég að búa inn á hjá honum þegar ég var í inntökuprófinu og ég hugsaði bara með mig, get ég búið hérna? Þetta eitthvað svo mikið. Þetta flott að fara og skemmta sér og djama, þetta gerði ég það hverja helgi eða næstu því. Þú veist, ég fór frá Guildford út til London og djamaði með Íslendingunum og gisti í sófunum hjá þeim og eitthvað. Og fór svo aftur í skólan, en svo leið kom til Guildford. Ótrúlega falleg á sem rennur í gegnum bæinn, hafa með sama íbúafjölda og allt Ísland, skilurðu, en var samt eins og koma heim. Þannig að ég valdi hann út af staðsetningunni. Og svona umhverfinu. Umhverfinu. Hvernig það lúkkaði. Já, og ég segi ekki eftir því, ég átti dásamlega ár þar. Þar sem sagt var 3 ára, þá var leiklistanámi hér 4 ára. 3 ára nám úti, þannig að ég útskrifast á sama tíma og Lolla og Ingrid og Þórdís Arnljóts og seinna hollið, sko. Þau útskrifast eftir 4 ára og ég útskrifast eftir 3 ára, en við erum svo saman í útskrift. Þið komið inn á markaðinn á sama tíma og gaman að segja frá því að ég og hún elsku Lolla mín, við leikum báðar í uppsetningu í Borgarleikhúsinu sem opnaði litla sviðið í Borgarleikhúsinu, sko. Ljósi heimsins sem Helgi Björns fór með, þetta var á litla sviðinu, já. Og þar vorum við Lolla saman að leika. En hvað ambísjónir varstu með? Sástu leikhúsið meira heldur en bíóið eða? Leikhúsið, já. Varstu að horfa meira á leikhúsið? Já, miklu meira. Og mér finnst ekki það, ég náttúrulega ekki leikja á sviði í fjöldamörg ár, en mér fannst það alltaf skemmtilegra heldur en að leika í bíó eða sjónvarpi. Já. Ég held að sé vegna þess að þú ert með fólki á staðnum, skilur. Og þú finnur hvernig þú ert að standa þig. Já. Þú finnur þannig að þú að fara að púa þig eða ekki. Já, þá þarfst að gera eitthvað til að ná þeim, þú ert að rífa þau upp úr til að ná þeim, eða þú getur baðað þig í þau elskar mig, skilur í uppklappinu. Já. Það er miklu meira kikk, sko. Það þetta svolítið eins og fæðing í rauninni. Skilur. Hvað dræfið bak við þetta? Er það gott? Sem sagt, spotlightið gott. Er það dræfið leikara? Nei, það getur verið mjög, það getur verið rosa gott. En það getur líka verið ótrúlega sárt, sko. Já. Bæði eins og ég man til að mynda og tala um gagnrýni. Hún er ofboðslega persónuleg og að lesa gagnrýni frammistöðu þín á sviði þegar einhver rakkaði þig niður, það er mjög vont. Þó svo næsta manneskja í öðrum dómi og öðru blaði væri að hampa þér, skilur, að því hún gat oft verið bara svolítið persónuleg. Og þó svo þekktir ekki eins og nú er ég ekki að finna gagnrýnendum af því að þetta er mjög erfitt starf sem þeir vinna, en maður finnur alveg eða fann hvort þeir fíluðu manneskjunni eða ekki. Af því oft fekk sami leikarinn sem að þér fannst kannski standa sig brilljant, sko. Hverju sýningun og fætur öðru, hverju verkin og fætur öðru, og sömu gagnrýni fekk þessi leikari alltaf lélega gagnrýni og það er bara persónulega, skilur. Það getur ekki verið að þér finnist þessi aðili alltaf lélegur. En já, mér fannst það meira gefandi, það er meira adrenalín kick, það er kikki, það er bara, ég væri örugglega bullandi fíkill ef ég hefði einhvern tímann prófað eiturlyf eða eitthvað, skilur. Ég er nikótínisti, alveg bullandi nikótínisti. Ekki það, ég deili því með þér. Já. Og en þannig erum við komin í árafjöldanum á svipaðan tíma og við rekust saman fyrst. Já. Það er gaman að segja frá því að við unnum saman að gerð 1 stuttmyndar, frekar en 2, við gerðum 4. Við gerðum 4, þú leikst þér í 1, svo leik ég í annarri. Já, Nonni ég leikst þér í 2 og Nonni 2 og Nonni Tryggva. Já. Og þessum tíma, af hverju varstu ekki eftir í Englandi?
með þessar ambisjón? Á ég að segja þér? Já. Nú haldi allir ég sé að ljúga. Það eru til blaðaviðtöl þetta mál. Okay. Ég útskrifast 87. Já. Og ég fékk, af því ég var eini útlendingurinn í skólanum, sko, nota bene. Það voru bara Bretar með mér í mínum árgangi. Það kom útlendingur síðan, þegar ég á 3. ári, þá kom mér þess að Íslendingur á 1. ár. En ég sérst einu útlendingurinn, en í skólum í Bretlandi þá í rauninni útskriftarsýningin haldin í London. No. Og það í West End, sem náttúrulega aðal leikhúskverfið, og þar sýnir maður og þar koma umboðsmenn og fólk í bransanum hvaðvæna frá landinu og horfa á þig og meta þig. Þú ert bara eins og einhver vara á sviði, gefa þér einhvern og eitthvað. Það er alltaf bæklingur þig og alla sem að taka þátt í þessu og maður sýnir ýmislegt, skilur, þú ert í svona söng- og dansatriði, þú ert í drama eða komík eða eitthvað, þú veist, það er svona margt í gangi. Svo var það fyndið, sko, af því þetta var í London. Og þannig er engin gemsar, nota bene, það er bara landlína til, símaklefar og landlína, ekkert annað. Og útskriftarsýningin er vinkona mín, Kristjana Pálsdóttir heitir hún, sem var líka í námi í leiklistarskóla þarna úti. Hún kemur á sýninguna og við förum saman að sjálfsögðu á djammið á eftir. Ég bara segi bless við mitt fólk og ég þarf á djammið og ég birtist ekki heima hjá mér aftur fyrir 3 dögum síðar. Þetta var mikið djamm? Það var mikið djamm, en með Íslendingum og í góðum félagskap, en það gat enginn náð í mig. Já. Það er enginn með síma, skilur. Ég gist á hinum og þessum heimilum oft á tíðum hjá Íslendingum, frábærum, mjög góð samstæðan þarna sem það var. Svo kem ég aftur, frekar þunn, eftir 5 til mín og þá kom og ég bjó í húsinu, 5 öðrum einstaklingum, leigðum við saman hús. Þau kom og þegar ég labba inn þá bara, hvað ertu búin að vera? Allir alveg brjála og ég, hvað? Það búið að vera að reyna að ná í þig hérna alla helgina. Þá voru það bara umboðsmenn í Hrönnum að hringja í heimilissímann, þar sem ég bjó á Stókrót 119 í Guildford, að reyna að ná í mig til að fá mig í viðtal. Já, ok. Það sem var sorglegt við þetta var að það var bara hringt í 2 aðra af hinum heimilist, en ég var að fá fullt af símtölum og þetta hljómar eins og ég sé mjög montin. Ég var það ekki, ég var mjög hissa. Þú mátt vera bara mjög montin. Ég mátt alveg vera ánægð með það, já. Og kannski það sem ég hafði framfyrir þá var að ég var útlendingur. Þeir heilluðust eitthvað að reynum, skilju. Þetta er allt Bretar, ég er eini, þess vegna skar ég mig kannski út. Kannski var ég bara fantagóð. Skilur við, en þeir hafa örugglega tekið meira eftir mér af því þarna er eina manneskja sem talar ekki hreina ensku, sem talar með hrein. Þannig að ég bókaði mig í einhver viðtöl og ákvað að taka bara eitt viðtalrinda sem var þá frægasti umboðsmaður Bretlands, hvorki meira en ég minna. Ég fer þangað og hann vill endilega verða umboðsmaður minn, en þarna máttu Íslendingar ekki vinna í Englandi. Þetta er áður en við förum inn í hvað heitir þetta nú allt. Núna erum við í EES, er það? Já, EES-samningurinn. Þetta er áður en við fórum inn í það. Þannig að eina leiðin fyrir mig til að fá að vinna í Bretlandi og fá þetta sem er kallað equity-kort, sem er bara svona leikarakort í rauninni, það var að gifta mig. Það var bara þannig. Og ég hafði þá verið í sambandi með mínu fyrirverandi manni frá 16 ára aldri og ég hef alla tíð litið á giftingu sem eitthvað sem leikur ekkert með. Nei, það er í alvöru. Við vorum í sambúð í grilljón ár, áður við giftum og við giftum okkur fyrir 2000, við byrjum saman 1978, skilur, það er búin að 3 börn, þú veist. En að gifta sig var eitthvað sem að mér fannst allt og stórt skref til að stíga, þó svo allir homarnir í skólanum væru tilbúinir að giftast mér. Svo ég gæti verið áfram í Bretlandi og unnið þar. Þetta var svolítið, ég var mjög tvístigandi, Þarna kemur mín, trú, ég veit ekki hvað maður að kalla það trú. Bara hvernig ég er innrætt, hvernig ég lít á suma hluti, skilur. Þarna er ég ekki alveg tilbúin að kasta mér í hjónaband þó svo þessi aldrei milli mín og þessa manns með ég á þennan dásamlega kærasta, skilur heima. Og þarna kom pabbiðinn svolítið upp. Það var rétt.
Núna þú segir það, vá, já. Já, karakterinn í honum. Já, nákvæmlega. Sem gerir maður bara ekki og ef maður gerir eitthvað af sér þá leiðréttir maður og lagar það. Já, akkurat. Þannig að ég á endanum segja að ég mun ekki gifta mig og ég farið þá heim og hann var mitt á Regent Street, skilur, rosa, ég var alltaf að fara út að hitta hann og bauði mér alltaf í mat, sko. Og Kobbi kom oft með mér, fyrir þetta maðurinn minn, líka. Og hann var alltaf að bíða eftir því að við gengum, færum inn í EES eða það, af því þá mætti ég vinna, eins og gerði svo fyrir Brexit, skilur við. Já. Þá var fullt af Íslendingu vinnandi, skilur, og þeir máttu vinna af því að búta þessu. Svo gerist það að ég fæ boð fastráningu í leikfélagi Akureyrar. Og þetta rauninni bara þegar ég að fara heim, sko. Búin að taka þess ákvörðun og ég ætla að fara heim og ætla að fara að ströggla og leita mér að vinna og alltaf búið að segja og læra erlendis. Þá náttúrulega ertu ekki búin að kynna þig, því það ekki nemendarsýningar, skilja, veit ekki hver þú ert, sem alveg rétt. Og ég ætla bara að fara að ströggla í því. Fæ þá tilbúið fastráningu í 1 ár hjá leikfélagi Akureyrar. Okay. Og að finna við að sá sem var leikhússtjóri þá, hann var einn af þeim sem vildi mig ekki inn í skólanum sitt. Karma. Ég veit það, en hann bauð mér, hann yndislegur og við verðum mjög góði vinir. En mér fannst þetta svolítið surrealist, að því maður vissi hverjir segðu já og hverjir segðu nei með þér. Ég var sagt það. Þannig að það var meiri hlutinn sér rétt. Ég var alltaf svo ánægð því ég komst að því að Þórhildur Þorleifs og Stefán Baldursson hefðu sagt já við mér, sko, því að ég sagði, það er að marka þau. Það eru marktak. Þannig að þú kemur heim og bara skellir norður. Skellir mig norður, það er ég leikár. Með familíni? Nei, bara ég. Bara einn? Bara einn, en ég var svo heppin að hann var þá, alltaf að tala um mig fyrrverandi, Jesús, þetta er neður. Hann var þáverandi? Já. Hann var þáverandi og við vorum saman í 40 ár, þannig að það var alltaf hægt að líta fram hjá hann, skilu, hann er það mikið partur af lífið mínu. Hann er að vinna hjá flugleiðum, þannig að hann gæti fengið frí með það, þannig að ég gæti farið flogi og þá náttúrulega þeir borgaru bara einhvern skatt af þeim, skilu, borgar ekki fullt verð, þannig að það var laus sæti, þá gæti ég flogið til Reykjavíkur og alveg þegar ég var í náminu út í Englandi, ég gæti flogið heim, og í páskafrí eða jólafrí oft var mér vísað frá, ég stóð við útganginn út í vélina og satt í miður að allt fullt af því maður fór alla leið, sko. Svo er það bara vísað tilbaka. En það allavega gerði verkum að ég var ekki að punga út ótrúlegum fjármunum sem maður hafði svo sem ekki efna á einu sinni í námi eða nýbyrjar að vinna. Var ekki stóri launatjekkinn kannski á leikfélagi Akureyrar á þessum tíma? Já, nákvæmlega. Nákvæmlega, þannig að já. Þannig að þú flaugst á milli bara? Já, flaug á milli. Og byrjaði svo bara því almenna hösl? Svo þegar ég búið með það, þá verið að fara að opna Borgarleikhúsi. Þá voru pröfur fyrir þessi, ég var allavega kölluð í pröfu af Kjartani Ragnarsinni og þar var, hvort að það hefði verið Stefáni Baldursson að þakka, ég veit það ekki því hann var þarna og fleiri. Og það er í eina skipti sem ég lék á sviðinu í Iðnó. Af því að Iðnó er þá, þau eru að flytja, en ég tek þátt í því að halda á stöðunum, leikfélag Reykjavíkur stöðunum yfir í Borgarleikhúsi, sko. Þetta eru sumarið og það eru pröfur fyrir þessar opnunarsýningar. Veit ekki hvort það voru almennar og opnar, en ég fer allavega boðið í pröfu og er svo heppin að hreppa hlutverk og eftir það var mér í rauninni allir vegir, hvað segir maður? Færir, þakkaði fyrir. Já, svona svo gætt dæmið, allir vegir færir. Nákvæmlega. Það er svona fyrirtæki, allir vegir færir. Allir vegir færir. Þannig að það var eiginlega það sem bjargaði mér, sko. Og ég meiri segja að því maður átti að vera með einhverja monolog, eintöl. Og ég var ekki með neina á íslensku. Þannig ég sagði við þá, er í lagi, ég gerir þetta á ensku. Ég er búin að vera hérna í 30 ára námi og með fullt af eintölum á ensku. Og þeir sagði bara, já, ekki mál, við skiljum allir ensku. Þannig að ég pröfa mín, Íslendingurinn, að tala ensku á sviðinu í Iðnó. Ég fékk allavega að leika í Iðnó, sem var mjög ánægilegt. Þarna ertu nú komið með svolítið báða fætur inn í leiklistina. Algjörlega. En hvað, svo hélstu því ekki við? Jú, sko, ég lék í öllum leikhúsum alveg fram að 2001. Ok. Þá var það sem ég
prívat og persónulega tek sjálf það ákvörðun að hætta. Bara ekki meiri leikur? Já, það var ekki út á því, sko, það var ekki út á leiknum að ég væri búin að fá nóg. Það var út á börnunum mínum sem að ég var svo dugleg að koma í heiminn á þessu ferli mínum. Þannig að ég á 4 börn og það vildi þannig til að með 3 elstu mína sem að strákar að ég var alltaf, bara þegar ég var nýbúin að eiga þá var ég fann að æfa einhverju leikrit. Einu staðurinn sem var fastráðan var Leikfélag Akureyrar. Bæði á Þjóðleikhúsinu og Borgarleikhúsinu eða Leikfélagi Reykjavíkur var ég lausaðan. Þannig maður fór bara inn, var boðaður eða einhver leikstjóri ákvað hann vildi nota þig. Svo leik ég náttúrulega líka með sjálfstæða leikhópunum, sko líka. En þegar ég var með þessa drengi mína alla á brjósti, þá var ég að æfa leikrit. Og í þá daga, og ég vona svo innilega og ég trúi ekki að það sé breytt, að það bara leikhúsið var númer 1, 2 og 3. Allt annað situr á hakanum. Þarna var ég pumpandi mig alltaf til að eiga brjóstamjólk eða það að vera að koma með börnin mín til mín í pásum á æfingum svo ég gæti gefið þeim brjóst. Sýningatími í leikhúsum ekki skemmtilegur, skilur, þú ert að fara að heima rétt á hann og kvöldmaturinn kemur og allir að fara að sofa, þannig ég var ekki til staðar þegar það þurfti að svæfa eða eitthvað svoleiðis og þetta svona með 3 börn. Svo fæðist síðasta barn mitt 2001 og ég gleymi þessari stund ekki og ég hef sagt mörgum hana en hún mér svo minnistæð og ég get bara svona spila hana á eins og að spóla tilbaka á spólu, skilur, ég sé hana og ég heyra hana algjörlega. Og þetta mjög dýrmæt stund að því ég tók svo ótrúlega rétt ákvörðun. Þarna sit ég með mína litlu stelpu, nýfædda, ekki mánaða gömul, með 1 2 ára sitjandi við fæturnar á mér, með 1 7 ára og 1 11 ára leikandi sem með hvað heit aftur kallarnir, sem voru eins og Barbie-kallarnir voru aksjónmenn, leikandi sem með aksjónmenn kalla inn í stofu og allir svo glaðir. Þarna sat ég bara og ég var ekkert að fara, það var ekkert framundan. Mamma var heima, ég aðsæl með litla barnið mitt, orðið 30, skilur, þannig að það ekki eins og sé eitthvað auðveldara því eldri sem að verður þessi barn. En meiri lífsreynslu og þroski? Já, algjörlega. Þá fæ ég símtal. Það sem mér boðið, hann sagði aðalhlutverk, það var enda líka eina kvenhlutverki, þannig að það var aðal kvenhlutverki, sem hann sagði, bjóðar aðal kvenhlutverki, en jáfnframt eina kvenhlutverki, hitt voru 3 kallar, í Leikfélagi Reykjavíkur. Og ég finn alveg, fannst þetta rosa heiður og þarna voru stór nöfn, sko. Og ég segi, þú veist, ég er nýbúin að eiga barn. Og hann segir, já. Og ég, já, en, og svo sé ég bara í huga mér, ef þetta eina kvenhlutverkið, hvenær verði ég heima, skilur. Og þetta var stórt, þetta var ekki lítið hlutverk. Og ég horfði þarna bara á hrúana mína, alsæla, barnið mitt hér, sofandi í fanginu á mér, og ég var svo róleg sjálf, sko, svo gerist þetta. Þá spennist ég öllu upp og ég fer að plana, já, byrjum við, ok, þá brjóstapumpan aftur, já, hver á að passa Alex, já, hann ekki nema 2 ára, og ég byrja að plana og þú segir með mér, nei, vá, þetta rátt. Þetta gengur ekki upp. Þetta gengur ekki upp. Þú ert að koma þessum börnum í heiminn og verður að sinna þeim, skilur. Þannig að ég sagði bara, takk kærlega fyrir, en nei takk, og þá sagði hann, ert að grínast? Ég sagði nei. Og þá sagði hann, ég trúi ekki að þú sért eina þessu leikonum sem vil láta ganga á eftir þér. Ég sagði, það dekkt að ganga eftir mér. Bjóddu þetta hlutverk sem ég er ótrúlega þakklátt fyrir að þú hefði boðið mér, bjóddu þetta annarri leikonu og hún verður afskaplega þakklátt og glöð. Og hann sagði, þú veist, þú ert að skrifa það út úr leikhúsheiminum. Vá, alveg, þetta er bara svona hljómar svo hótun. Nei, hann var ekki að hóta mér. Hann er bara að segja mér, þú veist, þetta ekki, hann er í rauninni held ég að vera góður við mig. Skilur mig? Ja, leiðbeina þér. Já, leiðbeina mér. Hann segi, þú veist, þú ert að skrifa það út úr leikhúsheiminum og ég segi, já, en þá er það með minni undirskrift. Ég er að taka þess ákvörðun, ekki þið, af því þið viljið mig ekki hlutverk. Ef ég fæ ekki eitthvað að gera, þá ég er að taka þess ákvörðun. Ég segi nei við þessu hlutverki, ég hætti með stæl. Ég er bara alveg á toppnum. Algjörlega, og ég vil meina að þetta sé besta ákvörðun sem ég tekið á ævi minni. Bara besta, já, það kann fyrir. Ég var mjög sátnað, ég hætti ekkert í leiklistinni, stofnaði bara skóla fyrir börn og unglinga og fór að kenna þeim og leikstýra og skrifa leikrit og
Með leikarinn alltaf hliðar sjálfið þitt. Alltaf. Myndirðu taka hlutverk í dag ef þeir hringt í þig? Ég veit það ekki. Eða myndirðu segja bara nei, ég hætt þessu? Ég veit það ekki. Sko segjandi, þú segir nei, ég hætt þessu, þá gerði ég það í sumar. Það var enda ekki leikhúsi. Það var fyrir hlutverk í sjónvarpsþáttaröð. Þá mér hringt í mig og mér boðið hlutverk og ég segi, býttu hvað meinar? Bjóða mér hlutverk. Og hún já, það þess að, hvað það heitir, umboðsstofa. Þetta það ekki, casting. Já. Og hún já, og ég segi, býttu hvernig veit leikstjórinn að ég get þetta hlutverk? Þá ég ekki að fara í pröfu. Hún nei, hann bara vill endilega fá þig í þetta hlutverk. Og ég, býttu hvaða dagur? Hún segir mér þá, ég upptekið, ég bóku í vinnu í leiðsögn og hóp Svo kanna ég reyndar eitthvað máli og þá segir hún sem var yfir hópnum, þetta eini dagur sem við þurfum ekki á þeir að halda. Þannig að ég tekið það mér, hitti leikstjóran, en fyrst hitti ég meðleikonu mína. Og það toppurinn. Reyndar 3. aðstoðarleikstjóri var stúlka sem ég kennt í skólanum mínum og Ragnheiður Hall sem við rákum á skóla saman í 24 ár. Ótrúlega stolt af þeirri vinnu sem við gerum þar, bara ótrúlega stolt og það 3. leikstjóri sem sagt fyrrverandi nemandi minn og svo leiki á móti 3 leikonum sem allar eru fyrrverandi nemandi minni. Það það sem ég fannst toppurinn, Að ég væri þarna með einhverja í aðalhlutverki, eða 2 meira í svona aðalhlutverki og einhverja aukahlutverki og ég hafði kennt þeim í mörg ár. Og þannig ég að leika á móti þeim, hef ekkert með það í geinu, það einhver annar að leikstýra okkur, Og hann sagði mér þegar ég spurði hann, ég sagði, ég þekki, ég hef aldrei hitt þig. Hvernig þú vildi mig? Þá hafði ég leikið í einhverju sjónvarpsmynd þegar hann var einhverju uppáhaldsmynd þegar hann var yngri. Og hann sagði, eftir ég fór út í hann að bransa, þá var ég ákveðin að ég myndi einhvern tímann leikstýra þér í einhverjum mínu verkum. Þannig að það var frábært. Þannig að það búið tekið í það bóks. Það búið tekið í það bóks hjá honum og ég leik með þeim og svo fór ég reyndar í kjölfari í aðra sjónvarpsseríu sem að og það var aftur mitt eitthvað. Ég ætlaði ekki að taka þetta af mér. Þannig að þið ekkert hringið í dag? Eða má hringið þig? Það má alltaf hringið mig. Ég gaman að ég tala eins og heyrir. Ég ekki tala, ég alveg stanslaust. En við erum búin að tala saman í næstu 70 mínútur. Þú ert að djóka í mig? Nei. Við erum svo duglega að tala. Ég sagði við það var ekki vandamál að fá mig til að tala. Nei. Og ég segir eitt sem elsti sonurinn minn sagði við mig þegar hann stakk upp að ég færi lesögnina. Og sagði, mamma, þetta tikkar í öll bóksi á þér. Þú farð að tala stanslaust. Þú farð að njóta náttúrunnar. Þú lítur í baksinn í speilin og þú ert að gæta. Hérna var Jón Bóndi og velti traktor og eitthvað. Já. Þú sérð einn læða eyrnatólunum í eyrun. Er það þá þegar þú ert að missa húlið? Ég sé það ekki. Þannig ég hætti aldrei. Það er bara endalaust. Ertu þá hafsjór og þekkingu á þessum hlíðum og fjöllum og lækjasbrænum og öllu þessu? Ég veit nú mikið. Googlar bara í leiðin? Nei, ég googla ekki. En reyndar, ef ég spurði það einhverju, ég veit ekki svarið, þá segi ég ætla að googla það fyrir nútuði. Ég segi aldrei eitthvað. Bara aldrei. Ég er ofurheiðarleg. Ég hef aldrei getað logið. Það eiginlega fer mér mjög illa að þetta sést. Lélegur leikari. Ég er lélegur leikari sem að sumir vilja meina sér þá lélegur leikari. Ég er ekki að samþykkja það. Ég er lélegur leikari. Þannig að, en ég sé það ekki. Þannig að, en ég veit margt, ég veit næstu því ekki allt. Ef þú lít tilbaka, ef fyrir maður summir þetta upp, lít tilbaka, hvað myndirðu gera öðruvísi eitthvað í sögunni? Er það eitthvað sem maður situr eftir? Ég hefði átt að giftast hommanum í London. Er það kom stundum upp fyrst. Þá hugsaði ég, að missa af einhverju rosalegu tækifæri. Ég viðurkenni það alveg. Það kom stundum upp fyrst á eftir, hvort ég hefði gert mistök. En svo fór ég mjög fljótt frá því að því ég hugsaði með mér að allt sem ég upplifði eftir það, ég hefði ekki upplifað það, hefði ég gifst hommanum í London. Og allt sem ég hef upplifað eftir það, ég
auðvitað eru hlutir sem maður skammar sín fyrir og það er kannski helst það eitthvað sem ég hef sagt við einhvern og sært einhvern. Af því að ef það fíkur í mig þá get ég orðið mjög orðljót. Vanalega, ef mér finnst ég hafa gert rangt, alltaf, ef mér finnst ég hafa gert rangt, því ég ger ekki alltaf rangt, stundum á aðeins þetta skili, skilur. En ef mér finnst ég hafa gert rangt, þá er ég fyrst til að beðast afsökunar. Ég kann það. Og það er mjög gott, þó að afsökunin sé ekki alltaf tekin, skilju. Nei, en að kunna það er... Ég kann þá og ég sé þá eftir því, en ég held að sé í rauninni ekkert annað sem að ég er mjög sátt með líf mitt. Berða með þér. Ég sé það í augunum að þér. Já, það hefur það. Nei, ég er bara mjög sátt, þannig ég hefði ekki mjög fegin að ég var ekki eftir í London. Það var ekki til dásamlega börn mín. Og 2 barnabörn, ég ætti ekki vitlausa hundinn sem ég var að þjóða. Það er kannski eina sem, nei, ég vil ekki segja það. Nei, ég sé ekki eftir að hafa ætlut með hundinn. Nei, þannig að, já. Hvað er planið núna? Bara gæta, vera til, happy, lífbyltingin, handritin heim. Allt. Skáli ég svona. Skáli ég svona. Af því að fyrirgefningin kom á hópan. Nákvæmlega. Það voru virkilega gaman að sitja hérna með þér. Þetta er alltaf jafn skemmtileg. Þess vegna langar mér svo að fá þig. Og því ég á svo góða minningar að samskipti við þig. Já. Þau sitja alltaf í mér. Mér finnst líka fanta góð leikona. Ég var nú alltaf að rembast að vera leikstjóri. Já. Þannig ég var alltaf að spotta leikara. Og mér finnst þú svo flott. Takk. Og finnst þenn? Já, takk. Takk fyrir að koma. Takk fyrir mig. Og þið sem eru að horfa, ef viljið senda okkur skilaboð, einhver skilaboð, þá er það tyr@tyr.is. Hvort það í jákvæða kritík, við óskum meir eftir henni heldur en neikvæðri kritík. Við tökum eiginlega ekkert á móti neikvæðri kritík, þannig við viljum bara jákvæða kritík. Og muna að fara inn á tyr.is, þar koma þættirnir inn reglulega. Takk fyrir að horfa.